Şimdi size bir sorum var ve bu soruyu dikkatli dinleyin. Çünkü bu sorudan sonra bir uygulama yapacağız. Soru şu: hayal edemediğimiz bir dünya nasıl olurdu? Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Müsait olanlar gözlerini kapatsın ve bir elma hayal edeceğiz. Kırmızı veya yeşil bir elma olabilir. Yüzeyindeki lekelere odaklanın. Elmanın sapını bile hayal edebilirsiniz. Olabildiğince detaylandırın bu elmayı. Ağız sulandıran kokusuna bile odaklanın. Şimdi gözünüzü açın. Hayal ettiğiniz elma bunlardan hangisine yakın? Başka bir örnek daha yapalım. Şimdi pür dikkat benim gözlerime odaklanın. Bu sefer gözlerimizi kapatmayacağız. Ama şimdi ekranı karartacağım. Ve bir at hayal edeceğiz. Evet, bir at. Olabildiğince detaylı bir at hayal etmeye çalışın. Mesela şurada başı olsun. Burada da yelesi var. Bu kısımda da boynu diyelim. Gövdesi de haliyle burada. Bacaklar burada olsun. Kuyruğu da burada diyelim. Şimdi atınız bunlardan hangisine daha yakın? Bu egzersizleri yaparken bir şeyler fark ettiniz mi? Aramızdan bazıları karanlık dışında bir şey görmediler. Hatta karanlığı bırakın, burada bir görüntü bile oluşturamadılar. Onlar afantaziye sahip bireyler olarak burada yer alıyor. Yani görsel imgeleri canlandırma yeteneğinin olmaması veya ciddi şekilde sınırlı olması durumu. Genellikle çoğunluğumuz ise belirli detayları ve bulanık imgeleri oluşturabildik. Ama çok az bir kısmımız var ki onların zihinleri aynı HD film projektörü gibi çalıştı. Onlar hiperfanteziye sahip bireyler. Yani zihinsel imgeleri aşırı detaylı ve canlı bir şekilde oluşturabildiler. Peki bunlar ne? Afantaziye sahip bireyler gözlerini kapattıklarında bir şey görmüyorlar. Bakın, karanlık bile değil. Orada bir ekran yok. Ben bunu duyduğumda çok şaşırmıştım çünkü elmayı nasıl hayal edemezsin? Hatta onlar bizim elmayı hayal edebildiğimizi duyduklarında çok şaşırıyorlar. Mesela bir filmde izledikleri sahneyi zihinlerinde canlandıramıyorlar. Kitapta okudukları bir hikayeyi mekansal olarak oluşturmakta zorlanabiliyorlar ve hatta geçmişte yaşadıkları olayları ya da insanların yüzlerini hatırlamakta bile güçlük çekiyorlar. Şimdi bu bireyler elmayı kırmızı, yuvarlak, tatlı bir meyve olarak düşünüyorlar. Ama bunun zihinsel görselini oluşturamıyorlar. Çok ilginç değil mi? Hiperfanteziye sahip bireyler ise tam tersine gözlerini kapattıklarındaki zihinsel imgeleri gerçek hayatta gördüklerine neredeyse birebir benziyor. Film sahnelerini, kitaplarda okudukları hikayeleri canlı ve net bir şekilde zihinsel olarak canlandırabiliyorlar. Geçmişte yaşadıkları olayları ve anıları adeta bir film şeridi gibi gözlerin önünde oynatabiliyorlar. Kısacası imgeleme, hayal etme gücümüz birbirimizden farklı seviyelerde çalışıyor. Kimimiz hiçbir şey hayal edemiyor, kimileri bulanık bir şeyler hayal ediyor, kimileri sanat eserleri oluşturuyor. Ama unutmayın, elma ya da at görseli oluşturamadınız veya çok detaylı görseller oluşturdunuz diye bu iki uçta yer alıyorsunuz diye bir şey yok. Çünkü bu görseller popüler kültürün oluşturduğu ve hatta bu konunun popülerleşmesine yardımcı olan bilimsel olmayan görüntüler. Ki bu konunun değerlendirmeleri uzmanlar tarafından nöropsikolojik testler ve beyin görüntüleme teknikleriyle yapılıyor. Peki bu olgu nasıl keşfedildi? Yıl 1880. İngiliz bilim insanı Francis Galton zihinsel imgeleme üzerine bir çalışma yapmaya karar veriyor. Çevresindeki bilim camiasından olan arkadaşlarına gözlerini kapatmalarını ve kahvaltı masalarını zihinlerinde canlandırmalarını istiyor. Aldığı cevaplar Francis'i şaşırtıyor çünkü bilim insanları her gün kahvaltı yaptıkları o masayı zihinlerinde canlandıramıyorlar. Ve bu çalışma sonucunda Francis, zihinsel imgelemenin insanların farklı şekilde deneyimlediği bir olgu olduğunu fark ediyor. Şimdi bu keşiften sonra zihinsel imgeleme üzerine bazı çalışmalar yapılıyor ama uzun bir süre bilimsel derinlikte bu konu ele alınmıyor. Ta ki 2005 yılına kadar. Exeter Üniversitesi'nde bir gün Profesör Adam Zeman'ın kapısı çalınıyor. Kapıyı çalan kişi küçük bir operasyon geçirdiğini ve sonrasında zihinsel olarak bir şeyler hayal edemediğini söylüyor. Bu konu üzerine meraklanan profesör ve arkadaşları hemen çalışmaya başlıyorlar. Ve bu hastanın vakasını 2010 yılında yayınlıyorlar. İşte o noktada beklenmedik bir şey oluyor. Bu çalışma paylaşıldıktan sonra birçok kişi Profesör Zeman'a ulaşıyor ve benzer durumları paylaşıyor. Demek ki bu durum doğuştan gelebilir mantığıyla yola çıkan profesör ve arkadaşları 2015 yılında çalışmalarını yayınlıyorlar ve afantezi ve hiperfantezi ismini literatüre kazandırıyorlar. Peki bizler niye farklı şekilde zihinsel imgeleme deneyimliyoruz? Benim bir eksiğim mi var veya onun bir artısı mı var? Bu konuda literatürün ışığında ilerlediğimizde beyindeki farklılıklar, genetik farklılıklar, psikolojik ve çevresel faktörlerin kombinasyonu sonucunda oluştuğunu düşünüyoruz.
Bu alan yaşlı diyebileceğimiz kadar köklü bir geçmişe sahip olsa da hala üzerinde çalışılması gereken genç bir alan. Henüz yolun başındayız yani ve bu gizemi çözebilmemiz için çok daha fazla çalışma ihtiyacımız var. Peki bu çizgi üzerinde herhangi bir yerde olmak veya iki uca yakın olmak iyi veya kötü bir şey mi? Örneğin afantaziye sahip bireyler görsel imgeler oluşturamasa da analitik ve soyut düşünme becerileri genellikle çok iyi. Yazılı ve sözlü iletişimde başarılı, ayrıca anıları görsel olarak canlandırma konusunda zorluk yaşadıkları için travmatik anılarla başa çıkmada diğer bireylere göre daha başarılı olabiliyorlar. Ancak görselleştirme gerektiren görevlerde ya da geçmiş olayları detaylandırmada zorluk yaşayabiliyorlar. Ama bu onların yaratıcı olamayacağı anlamına gelmiyor. Örneğin Ed Catmull, zihninde görsel imgeler oluşturamayan birisi. Ama Pixar ve Disney'de devrim niteliğinde işlere imza attı. Hayal edemeyen birinin hayallerimizin ötesinde dünyalar oluşturması. Diğer yandan da hiperfantaziye sahip bireyler canlı ve detaylı imgelere sahip oldukları için görsel sanatlar, yazarlık, müzik gibi alanlarda başarılı olabiliyorken problem çözme ve inovatif fikirler geliştirmede de etkili olabiliyorlar. Ancak bu parlak zihinlerinde zorlukları var. Duygusal olarak yoğun durumlarla başa çıkmakta zorlanabiliyorlar. Aşırı imgeleme ise dikkat dağınıklığı ve odaklanma sorunlarına neden olabiliyor. Örneğin Nikola Tesla otobiyografisinde icatlarını zihninde çok canlı ve detaylı görseller oluşturarak nasıl tasarladığını anlatıyor. Bu sebeple onun hiperfantaziye sahip veya ona yakın bir noktada olduğu tahmin ediliyor. Bu noktada şunu fark etmeliyiz. Hayal gücümüzde veya imgeleme yeteneğimizdeki bu çeşitlilik bir eksiklik veya üstünlük olarak görülmemeli. Bu farklılıklar bizi biz yapan özelliklerin bir parçası. Bu çizgi üzerinde nerede olursak olalım var olan potansiyelimiz doğru şeylerle bir araya gelirse çok güzel işler yapabiliyoruz. Doğru şeylerle bir araya gelebilirse doğru şeyler. Öncelikle bizlerin geleceğe dair net bir hedefi ve yönü olmalı. Yani vizyonumuz olmalı. Kendimize ve hedefimize olan inancımız olmalı ve bu motivasyonumuzu beslemeli. Elimizdeki kaynakları en verimli şekilde kullanmayı bilmeli, fırsatları değerlendirmeliyiz. Kendi yeteneklerimizi tanımak ve bu yetenekleri en iyi şekilde kullanmak bizi başarıya götüren en önemli adımlardan biri olabilir. Gerçekçi ve ulaşılabilir hedefler belirlemek bizi her zaman motive tutar ve adım adım başarıya götürür. Değişen koşullara ayak uydurabilmeli ve gerektiğinde planlarımızı yeniden şekillendirebilmeliyiz. Bu başarının sürdürülebilir olmasını sağlayabilir. Öğrenmeyi hiçbir zaman bırakmamalıyız. Sürekli öğrenmek ve kendimizi geliştirmek ilerlemenin anahtarı olabilir. Toplum ve çevreye karşı sorumluluk sahibi olmak, sürdürülebilir bir başarı ve etik bir yaşam için gerekli olabilir. 10 parmaktan 8'e. Bu 2 parmağı boş bıraktım. Buraya kendinizden bir şeyler eklemenizi istiyorum. Çünkü 10 parmağınızda 10 marifet olduğunu görün. Ama önemli olan bunları akıllıca kullanabilmek.